Amo, Husin. Sirio, Husin. Husin. Osi markan kok buju do norong nai jong la bazar thanang ka bobek bag wari tiu. Ya hade, ngana. Hade. Oi Husin. Ya hade. Dare, date. Doding ki hai. Dare. Tam doi phe sana. Hade. Tam doi phe. Tam doi phe na. Bak perbihia mah. Bak perbihia. Husin, hade. Hei, hade yang jarak kabin. Kasih zat cuy jangan kasih zat cuy. Kori sih genang, payu kori sih genang. Talia bajado sintu talia. Sanja ka hamjo tono no tabok ke kancing bai dong no katharwi tongo tangi hinmale jingtu songniam ongma hainyo chini dongbo lokok mangkha hangke kancing bai kathawi tongna bagai kancing to ware no ware amti tok rong no hangke borong no amti ke gana kha suri tongma se donga tumsa bakrang puparai biri sana nayungke kancing bukiri jagi thangata dongbo chop jamang tongmani birnam hungjong markhano parani dogano thangai ama bai babu hati khlai tu hemeni tabuk babu hungke gangla blai sai tongo abono tini buti kisa ke pengi chanai ang hungke tabuk no tu koi pai drop abani bagai amano saka sejna blai kisa khagi redi dal sejna blai tok tui ruwi tai alomong sarwi songna hani tongo tini are shipindrok bayang share khaina hangke norok nai tongde hingke norok ano baksa hano tamasa kok doi sha hanai tini hingke angkok truk khen saka norok ba truk dangjak sia haipen angan jorte hingke truk khen sakata bokrok sui tukui paymen ba bokrogori khajak tai shitra kana sikri talka chungma nani tai selap kari busuk jugabo ang hingke bishi sharik joromang tugujago tai thuna sakang rok tukui thukebo belaike sori srango tabuk to koloma joraye di bangga kolomyang ujaspan kolomi tongdi taisa kolomyang uta haipen ang tabuk mamusong hangke kolomi si thangano tofano tukui droba ani bokhane kasabni bagai bokrok suka hangkano jonta khawi thangoi sidano nogo hangkang kege songbai kutukjago bokrok supur bokhane ulta pulta khaino sapuli khitari suna hanai asamti yang ekdom thas kan sudo mane ulta pulta ka sapuli suyata tophanje ani jonta khawi thangka angka tamkhani kanhan lok treng ke bisina uthui jongkha bogi selu bulumjang logo kutukjak tongo popori yahnai tho hangke guys tabuk jeng mamu songlainyani gantino thalagena iko guys omo hangka ama sajungo sejna blai khagirmani omo tabuk sainai ang sanya mane ama sairna phungkha ba sajiteng bono yang angrawanya ka pias alu tai dal no kaham ka suinya ka borok dugano thangmase moso kathang painane pokjagi phagi hangka ba moso kuthiyang tini tamkhe muyor wisong norok najita do yang ama ano sejna blai chunai to ka sairkha tabok hingke bo gangla blai no somrui kaham ka sapigi tongo omte hege sapigi rekhang kam sing marke khayata hingke saphuruke belai khena aram nago butiki sakar wi chakhang kana thapawo moso yogina hamani ba ekdom thapla buljagi moso fursa angi tongbai khata obang direct no bebang no bazar serbanya jo aboni bagai somrakha tespata blai line no chikhak rakha thokbutugui tong hangga ba tabu khiklai rakha sini majon tabu gangomono kaham ka koloi thokbai kaham ka sapuli nai jepro alugrok saksi ngwa phurungkang tilui nai jaro hingke guys tabuk mui mo phantutui norok ni singmung ni firong mung bangrowana ano khoroksa bai comment khlai singo norok ni simi tomtom bara busuk nang manai hnai chini nok ni simi tomtom bara hingke 100 taka khorok ni ingi bo khorok sangi 100 taka no maru tangi hinmale chini yang lama rok belai ki hamya bo rok ni tomtom markhan bupra jago hungka ba tomtom rok phanya soyal lama hamya hnai tabon bagai amsuk damrui ma kaujeng tabuk hingke chini alu rok tai dal rok saksi ngi thangka ani bagai angora jaga dilui rekha tekaisa comment pornai mokol bukung shitramani nini hne shaw ani mokol shitrafana angke kilia ani bukung shitrafana ani bukung o kungki tongni haino bukung tei kungti rogo phayo aboni bagai ani mokol shitra ani bukung shitrapana ang saksak belai kena chokjagan mokol tai bukung no okay guys tabuk hingkang tok tinyo somnawi kahamke huprewi tongo tangi hinmale tokhirok nangjak rok tongo hangke tai oro jagao je kitano rok phano tongoi tongkha hangke somroi hupre kahangke bebak no clean ngai kahamngai thangwa aboni bagai ang somnawi thaske humani yaklo ruknai norok to saimano na ani daily blog na nyarong kang tokti rukjang markhan thokjak hingke guys yang ani muibo kutugui tonga hangka ba ang tokti t-shirt sake khiklai ri rekha tabo gang toktinyo kathi bai kisa salori roi tiyo kulugri ri bainai yang ani sejna blanya bang kuchung ka sui paikha tabuk gang lemon nut 2 pieces klai kat khanya ka muyori rekha flavor ni bagai hingke yang chini sombo pai thangka som packet ketal pai tubui phaijak hangka ba som dawi tonga tabo jeng musongnani thangka hangke somnono jotoni slai nangkung mani majon honei mano
tangi hin male mo sonanya berma nanya kha pana choi mano som na yang galo totra sla yok lai je se sung jawang le hai pana ang som hingke mar khan choi mano jesuk pana mui rok som nang tring di som rok mai khlai rok nawi ma se sa ani bukhuk srang ya hai ma tong belai som ka thung cha mani bo hamya ni sai ma te ang som rok as ka saw yang ani tok ti rok 50% muni thangka yang mui rok bo thaske ya si thaini buti ra ni thangka ka ba ang chini sej na blai no khiklai ri kha sej na blai no gang ke to dati no muni thangwa bani bagai kisaleri na khiklai ka tang ka tabuk kathi bai thas ke kolai akui ang obono bahai no kutungna ni ronai ta khengke jengte kaisa comment par nan degi thanglai unai mung hangke khompui jomatia bano comment khlakya menai kisa tolok khe kok sadi ni bai ang tini pulau no sawi rekha ang je mansak tini tirik khe kok sanai hinai hangke jengta bok te kaisa comment por lai unai Bano sakani ni boys belai toxic khunjur disturb engai thango khnake over confident okay ni thani option tong blasa ke banangan video ta nai jeta heda video nanya sekang to nang thumbnail ani photo nang na blasa ani photo no khang ke ta nai jeta heda video title tola ba ani bumurok sijak tongo or ba asal butwa khnung se nang amsuk se ani video no nai jengjal ka phaja ko ka ba ta nai di tama sung nang ani video no jor jabardasti kasto ka nai nang ano views ri tong ba kurma bura wow sasingo ang mo sokoti thapa yoginya hamane obono babu no kuniawo huluka chini mixer machine monos tongai thangjak ke abono tabu koro samri akari huljang muyori nay mosono mosok thang belai gri shuleng edo je mosok thang tong mana abo tini gang lablai no pengi chana hini sedi baro roi re bai kyang ka phaisa tong shung ke ba o muyo hangkang waisno moso shogei moso hulei tabuk moso roi tong amte heke moso bahai ngai markan thoguta norok try khlai nai di hingge jeng tabuk tai kaisa comment por layunai o borok ano comment khlaikya thut ms ke angka bo musuk ni simang na bo short form sikya te wai shapila ni simi por one thut musuk buri shui kok bo tamo hai uf spelling se kam ka senya ringya bo sano comment of hai gallery tong phayu ang no khas khairu gonang an kutuk man ang jolia tang hin male nang spelling se sarna ringya ron chaiman tong nang busuk buka ni sago gyan tong kha nang tinam tikhe kok sagla khamo yang mui buti thaska kutugui tong kha ka ba gangala sebjak no thaska roi rekha hingken rok ano baksa husla jawon amsuk dek shitra o berma buti songi jaw thapa rogo kisa pan seleng ya dan norok ni degle ti pete rok nai dek ka ham tong kisa bagere bhaibenya ba kon obo hangke fungni muya wathe awan ruk khundru puire motam ka songjak tabuk obona chakhi firok nai je nang mani sik tui loi rekha sudar oi yang sini mui bo munti montoi abon kisa sa kolei regrana 100% ni bisingo 20% ta hamia comment khlanya abang kam ka saimano norok ni hamia comment nang bon rok bai baksan hamia ngai norok no kutugui reply ri mano do haipano ani tini walanya ni mood kari agi na hayen kendro ang bai tini mar khan jak bai su kamo je comment hamia khanya rokta sudari ri mani mui kutuk drop sengke ba color ong khoya ko color ong ka mar khan thasang nai chini tokri mui monika rikha tabuk o jamo extra ka tonoi renai o karayot jeng tabuk tam bazar share norok no funong nai jo tai hingke karai kotor mang sengka ba karai siguno to mui kisa songi machang ya ban bagai sewinya kata jamo tabuk hingke lebo blai khangnari faimani lebo blai muya chakhior na bagai tan rok tabuk hamna saimano kubiko guys sini rok am sik sakhisha jegya phungni awandru rok no sumna rok nai to diba abono sikisa chakhirok firogoi chajak tana sidi kani yago bola chakjamani tabuk phano hamyako tabuk jengte kaisa comment pornai bano saka cherai rok yongla empro hai norok nogo poriada study rok haidi somni no mobile chara tongmaya bomo homdi no ni simase somni no rok ni seitong ba khei kono sidi omo bo butua kotoma spelling semaya bo amse bano joli jagi tong comment no khai paithago ka sawi ro khano khorang bo sidra nei ao ani to khorang sidra nang to whatsapp ani khorang khana to khnai goisia kwang kangrong bazar sena bagai ready khlai paikha tabu kangrong serna sakang papar serinyang no papar bo matro lab brinyo tongshu guys norok nugui mangkhana chini muya chakhai color ongkhori kchak ngai phakya yang hongke to bai thango motom sukha haipa non norok bunung ma baino bahai mani tangkhana ne angkha khlaio tai strapsa tongkha hangke muino ka resna se markhano bahai motom suka lebo blai bro jak hangke ba phunga ondru khaipro khundru poi bora jak hangke karai tungjak thoglui rekha tabuk hangke ani muino ka resna se karna sakang wani wai tham kola nani kolai tongman ta nong na phunugui khundru poi bahai lebo bahai ekdom bahai motomai phaisuka thokbo tungkha hangke ba papor kaisa khiklai rekha wow wahen bethe bangai kuna sigdi logo na sherjak se thangka mui kari pa khai kona sigdi papor sherba ke ba tab kangrong sherei ro kha o kangrong na ama fungo bazar sena ni ramani se bo sheler jagi se serli abona ang tabuk sheri tongo fungo bo muya ondru songka hangka ba angka muya ondru se khundru pira motom kha tong tai mosdeng bo mungsa tong ka ba sherlia diporo phan chasin ni tonei remani abon diporo jajali angka ba tabuk ang sherei tongmani ta sasingo sayada babo mosdeng dengai ro nai I abono bermar woi tabuk mosdeng bo dal sa dengnai
tabuk hingke angani kangrong no koli akui fili regna kho jepur saksi tha singi phaya afrong ke kangrong no karnai kangrong no hangkang baza simina thokjak berma pati rong mos jeng rok thokjak yang ge ani berma bu mongkha hangke ba tabuk berma roi somroi abona kaham ke dingi oro pias rawi rekhe uf besukri thokno mos sordeng kelwa tei mui botini kabang ma pradawan bahari bisput bahari maisa nai. Sorry guys, ang kok se doi sajagai thangga tangai himalang to kok doi she di ba sajakte sajagai thangu pogai thangu ta kok habi thangga hangkam te nyung tabok hingke ani kangrong bazar mongkhana sikdi besak thas kasa ngai thangka karishna se ekdom motom bahai phai tongkha karishna guys ani kangrong sangrong mangrong pangrong sangrong ekdom naithong bahai ba motom ke yangan mosteng bo reading hangka ba kholaberi shnai tabok mamui songbai mane yagulo mani kaini kai tham tong hujak nai tabok hui regrana sachunga ama bo hui paikha ani slai sikang ko je kaini kai tham para tong mani ang hui ang boki sa rest klai gena lengo ble heda mamui songmani hingke bo mungsasuk songka seleng yang ni mungni mungtam songka ba yang ngai sanggo hanyo kisa leng mahengi thangta hanjo sokti kering yang le abana tabok ang soktiman bai se kok suri kajak sinanai tong soktiman besuk hera soktiman pura biri mano kai mana aban bagai ang modobon sagadobon biri blok hanyan bagai soktiman kok suri makajak sinai soktiman bora rok dangai thithang se haben kisa khobor na wi mana nyai gandrok je khobor rok mani tong na kisa information de yang hangke ani bisna gara phone jasna phaijak tabok hangke maijala sinai sing horni nasik di tam muinya kha je ang tini mui songmani tai ama thapawo gang lapeng mani blai aborok nota tai mui grei nong na je phomani amsuk no kacang tabung maja na guys. Wow, maja bai malanya. Maja bai mananya WhatsApp status nanya mesa o video rezak ngabang mananya saka manayang to program o phai malia. O video na gisa no share khaji tang mala an audience rong nang gisa phuno gana chini khumlengo bahike bubagra achema salna palakya hanai. Tini 19 August tini habbugra Bir Bikram Kishore Manik ko Bahadur bini tongthok achema salno rik sawi program chengjak ke tini oro mosamung rechamung rok botongo gendrong na kisa phuno gana ang mananya video sanjak bala. Hingke banor horman bising tin rok tabok o video rong nai tongma khana sikdi ko bubagrani mangthong nai thok sajukjak tabok hingke ko pandani mosamung rok chengkhaba bono sajak ba bo bono rok no phunungnani bagai ane video share khai rohorka hingke angbo thangai nai meya nrok bo phai nai meya hingke jeng manai share khaimani bising tei tini nuklai khata heda tini o dugmali hateo shimiyam hai program tongmani dosram chomini tei podumara rok photong honi khnao hingke norok ani viewers rongni bisingo saba dugmali hateo phayo program no nai pheke please comment khai ano sanaba tini chini logi sakbai thangkre chini maya ganang chini habubagra chini logi o krifano preseno tabuk jetongnai chini Maharaja Pradut Bir Bikram Manik ko Bahadur bini chuchuni achema salot jung obono sanlayana tabuk jung bai sakbai thang tongui tongnai chini bubagra maya ganang ni bagai suri layana jung bini ayuglongna ni bagai tei bini sakka hamtongna ni bagai tai jung joto tibra sarok chini manthai chini yok samung jung salsa mana ni bagai amsuk ang bui hai bori oi kokrok bo sanarang jaya kok borang jaya ani je manmani ani je phunugui mamane ani je khlaimaman abuna ang norong no phunuk jao asuk sawinyo ang ani tinin video no mothak shnai jotono hambai pai thakjora no logire ma bagai bubagra ayuglok thung